buradan okuyorsunuz. Tamam. İpliğimizi alalım. Normalde biz ipliklerimiz şu anda parafinli arkadaşlar. İpliklerin parafinli olmasını isteriz. Kaygan olması gerekiyor. Sürtünmenin mümkün olduğunca az olması gerekiyor. Yok, kura çekeceğim. Buna dikkat. Atlanıyor bazen. Bu atlanmayıp doğrudan bağlayabilirsiniz. Bu biraz daha yönlendirme yapıyor. Bunu taktım. Ardından bakın şurada bir çentik var. O çentiğin içinden geçmesi gerekiyor. Şuradaki değerler sıkı, gevşek, tansiyonunuzu ayarlayacağız. Ardından geçirdim. Ve sonra bunu geçiriyorum. Neden? Bu yay görevi görsün de ön gerilim sağlasın diye. Şimdi bunu böyle yapmayıp doğrudan işte buradan şuraya geçirip sonra buradan almaya çalışanlar olacaktır. Bu videoyu o yüzden çekiyoruz. Şu. Bundan sonra bir özellikten daha bahsedeyim. Tamam, bunu yaptık. Bunlar da bizim renklerimiz arkadaşlar. İpliklerimiz veya renklerimiz. 4 tane renkle çalışabiliyoruz. 4 tane. Burada önemli olan şu, buradakinin buna takılma olması lazım. Buradakinin buna sırasıyla, buradaki sıra neyse buradakinin de aynı olması lazım. Diğer türlü iplikler birbirinin arasına girer. Şuradaki tuşlar ne işe yarıyor? Bu tuş arkadaşlar hangisi basılıysa sizin bu makineniz en sağa gittiği zaman şu tuşu itiyor ve bu öne geliyor. Dolayısıyla bunu alıp örme işlemine dahil ediyor. Deneyelim. Aldım. Evet, şimdi rip pozisyonuna geçirdim çünkü N'deydi. Interlock'taydı. Bu şekilde ilmek yaptım diyelim ki maviyle. Sonra değiştirmek istediğim için şu tuşa bastım. Bu sefer bunu aldım. Eğer çifte basarsanız birinde yani şeyin, bu parçanın alınmış olması gerekiyor. O zaman bir dakika. Şu. Neyse, sistemde yani ayarlarına bakarız. Normalde böyle çalışıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok ama siz tek şeyle çalışacaksanız zaten bunu alıyorsunuz. Örgü yapıyorsunuz. Sayıyorsunuz kaç sıra yaptınız. Ondan sonra diğeri seçersiniz. Bunun kendinden bir ayar problemi var. Ondan sonra bu işlemi yapıyorsunuz. Gelelim şeye. İpliği buradan geçireceğiz. İplik geçirmek için bir iğne kullanıyoruz ama bu biraz zorlayabilir sizi. Bunu geçirdikten sonra kapatıyorum. Öncelikle ipliklerinizi ayarlayacaksınız. Şuradan geçiriyorum. Bakın. Buradan geçirdim. Yani bir tur daha attırıyorum ki şey olsun. İplik yerinden çıkmasın diye. Buralara falan dolamaya çalışmayın arkadaşlar. Şimdi başlangıç örgüleri standart. Bu videoyu da bundan dolayı çekiyoruz. N'ye getirdim. Sıklığı 3'e getirdim. Bunların bir önemi yok. Bu CX'te kalabilir. Çünkü başlangıçta CX kullanacağız. N'de, 3'te. Sayacımı da sıfırlıyorum. Önce ipliğimi alayım. Bu hazır. İpliğin gerginliği çok önemli. Bu yanlış bir şey şu anda. Zaten gerginliğine bakıp da yapacağız. Birazcık gergin yapmam lazım. Şu pozisyonunu hep koruması gerekiyor arkadaşlar. Yayın bu pozisyonunu koruması gerekiyor. Peki yayın işlevi ne burada? Yayın işlevi şu. Geldim. Bakın. Şimdi burada örme işlemini yaptığımı düşünelim. Şimdi geriye gideceğim. Geriye gideceğim ama bu kadar iplik fazla. Bu ipliğin bu yay tarafından geriye çekilmesi gerekiyor. Şimdi örme yapmadığımız için bu durum. Gene aynı zamanda bu pozisyona geldiğimde de
sürekli bu şekilde sabit kalacak şekilde siz gerginliği ayarlamanız, serbest veya sık bu şekilde ayarlıyorsunuz. Çok serbest yaparsanız kenarlarda bukleler oluşur, ilmek atlamaları oluşur. Çok sık yaparsanız bu sefer iplik besleyemezsiniz, iplik kopabilir. Yani dolayısıyla bu uygulamayı yaptırmamın zaten temelinde bu var. Yani örmenin ne kadar hassas olduğunu görmeniz için. Şu parçalar ise arkadaşlar şu hale getirip bırakıyorsunuz. Bakın şu halde bırakıyorum. Bu da tamam. Zaten birine saydıysanız kaç tane iğne varsa diğeri çapraz şekilde, yani şöyle diyeyim, buradaki sağdayken o zaman buradakinin solda olacak şekilde aynı eşit şekilde ipliği iğneyi sayabilirsiniz. Şu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Bu parçaların amacı kumaşın sağında ve solunda eşit gerilimde kumaş oluşumunu sağlamak için. Şimdi bakın sayacım N'ye getirdim. CX'de hazırlıyorum. Şu anda CX çalışmıyor. N önemli. Ve ilk sıramı yapıyorum. Evet, burayı çekelim. Bakın arkadaşlar, burada sadece iğnelerin kancasına iplik taktım. Bu ilmek değil. Bu bir askı şu anda. Bunu yaptıktan sonra hepiniz bunu yapacaksınız. Şu tarağımı geçiriyorum. Burada ağırlıklar vardı. Hocam arkada. Alabilir miyim? Ağırlıklı. Evet. Onu da alayım. Çok fazla ağırlığa da gerek yok. Burada önemli olan şeyi eşit şekilde, homojen bir şekilde aşağı çekmek kumaşı. Yoksa kumaşın sağ tarafı daha gevşek, sol tarafı daha sık veya tam tersi olabilir. Bunu yukarıya kaldırıyorum. İpliklerin arasından şu şekilde bir tık daha kayabilirdi. Önemli değil. Ardından şu teli geçiriyorum. Neden? Bu tel takılacak ipliklere ve şu telin ucu çok önemli. Bunu da çekin. Bu ucun aşağı bakıyor olması lazım. Ve bırakıyorum. Şimdi 4'e getirelim sıklığımızı ve CX'e getirelim. X. Bakın iplik askı yaptı, yani iğnelere takıldı ve en son iğnem nerede? Şu. Bakalım şu anda hangi şeyde örecek? Dikkat ederseniz şurada arka tarafta örme yapıyor. Şöyle bakalım. Çekebilirsem. Evet. Arkadaki iğneler kalkıyor şu anda. Bakın. Ön tarafta hala eski iplikler duruyor. Arka tarafta şu anda ilmeğe, bukleye dönüştü. Şimdi devam ediyorum. Şu anda ise önde yaptı. Buna biz torba diyoruz. Evet. Başlangıçta diyebilirsiniz. Sonra neye getiriyorum? Şu anda demiri görebiliyor musunuz? Evet. Görebiliyoruz. Ve şimdi bakalım. Şimdi artık fermuar gibi düşünün. Kapattım. Bu başlangıç örgü. Bütün kazaklarınızın başlangıçında, kollarda vesairede bu yöntemle kullanıyoruz ki kumaşı çıkarttıktan sonra sökülmesin. Bakın bu gerginlik güzel. Koruyorum. Bir gözünüz burada olacak arkadaşlar. Kumaş örmeye başladım. Şimdi artık desenlendirmeye geçiyorum. Eğer N'de devam edecek olursam sayacımı da sıfırlayayım artık. 4'te. Altı, 7, 8, 9. Eğer zorlanıyorsanız bir yerde bir hata var demektir. İplik sıkışmış olabilir, sık olabilir veya kumaş çekiminde bir yerde bir problem vardır. Veyahut da iğnenizde arıza olabilir. İğneniz sıkışıyor olabilir tam ilmek yapmak için. Bakın şu anda jacklar takılı değil. Eğer şeyse şu turuncu olanları yine de destek olması açısından takabilirsiniz.
Peki bunu yaptık. Burada bir aparatımız daha var. Tabii ki elektronik düz örme makinelerinde bu otomatik oluyor ama iki tarafı da delik olan iğnemiz var. Bu ne işe yarıyor? Bu ön iğne yatağından arka iğne yatağına veya bir iğneden yandaki iğneye transfer işlemine yarıyor. Tabii ki normal makinelerde transfer yandan yana olmuyor. Ne yapıyorsunuz? Önce karşı iğne yatağına aktarıyorsunuz. İğne yatağını kaydırıp tekrar bulunduğu iğne yatağına transfer yapıyorsunuz. Ama bunu mekanik olarak yapmanız mümkün. Peki biz bunu niçin yapacağız? Evet, başlangıcımızı yaptık. Örgüyü kapattık. Sökülme durumu yok ama bir de en sonu var bunun. Kumaşın bitirdiğimiz zaman ne yapacağız? Kumaşı bitirmek için gene transfer işleminden yararlanıyoruz. Veyahut da kestirme dediğimiz, reglan dediğimiz şu kol oyuntuları, yaka oyuntuları yapmak için de bu transfer aparatından yararlanıyoruz arkadaşlar. Onun için ne yapıyorum? Transfer yapacağım zaman şu şekilde karşıya alıyorum. Deneyelim. Normalde birkaç sıra ördük. Şimdi tek plakaya geçeceğimizi düşünüyorum. Bakın bu buraya geliyor ama bu boşta kaldı. Demek ki ters tarafa yapmam gerekiyormuş. Şöyle yaptım. Transfer yapmadan önce burada bir fırça olacaktı. Evet. İğnelerin dillerinin açık olduğundan emin oluyorsunuz. Hem transfer yapacağınız iğne hem de transfer yaptığınız iğnenin dillerini açıyorum. Dilleri açtıktan sonra ne yapalım? Önden mi arkaya? Genelde tek plakada çalışacaksanız arkada çalışılır. O zaman ön iğne yatağından arka iğne yatağına transfer yapalım. Bakın bunu iplik gibi düşünün. İğneyi yükselttim. Eski ilmek gövdeye düştü. Ve alçaldığı zaman ne oldu? Buradaki ilmek buna aktarılmış oldu. Sonra da şu şekilde arkaya transfer ettim. Tekrardan çektim. Kaçırabilirsiniz. Elinizden kaçabilir. Panik yapmayın. İki elle çalışmakta fayda var. Şöyle. Yaptıklarımı da artık iptal ediyorum. İyice karışmasın. Sonradan ilmek almak için yükselmesin diye. Şu şekilde. Bakın şey oldu. Tam istediğim gibi değil. Bu şekilde transfer yapıyoruz. Yandan yana da transfer yapabiliyoruz. Onu da gösterelim. Yine aynı şekilde şöyle de yapabilirsiniz. Burayı boşaltmış oldum. Şimdi örmeye devam edelim. Bakın buradaki iğneleri iptal ettim artık arkadaşlar. Dolayısıyla çift plaka örecek. Burada atlama yapacak. Sonra gelecek. Bu arada bunu ribe dönüştürmem lazım. Sonra gelecek burada sadece şurayı örmeye çalışacak. Denemeye devam ediyoruz şu anda. Bakın bunda hala şey yok. İğneyi yükseltmediğim için. Bunları takmadım. Kaç sıra yaptı? 30. Normalde arkadaşlar kapama işleminde anlatayım. Gene iğneleri karşılıklı hale getiriyoruz. Bütün iğneleri transfer ettikten sonra bu sefer yandan yana ilmek transfer edip en son iğneyi kapatıyoruz. Kestirme derler örgüde. Bununla ilgili video paylaşacağım sizinle. Oradan bakıp da yapabilirsiniz. Yani şunu yaptıktan sonra bu işlemi yaptım. Bütün ilmekleri transfer ettim. Transferden sonra bir sıra örüyorsunuz. Oldukça bol. 4'te değil de 5'te. İlmeğin bol olması lazım. Ondan sonra bu ilmeği buna transfer ediyorsunuz. Bunu buna, bunu buna diyerekten sonuna kadar gidiyorsunuz. Bir sırada elle yapıyorsunuz. Bu ipliği kopartaraktan
o ipliği elle geçiriyorsunuz. Dolayısıyla kestirme işlemini yapmış oluyorsunuz. Ben şimdi şöyle yapalım. Dikkat edin. Şu anda iplik var mı? İlmek yapmak için yükselecek bu arkadaşlar. Ama iplik yok. O zaman ne olacak kumaş? Kumaş örgüden çıkıyor. Bakalım. Sağ ol. Şunu açtım. Şöyle vereyim. Bakın başlangıç kapalı. Herhangi bir sökülme olmuyor. Ördük ördük. Bir yere geldikten sonra ne yaptık? Buradaki iğneyi iptal ettik. İğneyi iptal ettiğimiz zaman çift plaka olduğu için burada devam etti. Burada iğne yükselmediği için burada bir boşluk oluştu. Şuraya bakalım. Bakın çift plaka, buralarda hiçbir kıvrılma yok. Ama tek plakaya geçtiğim bölge şurası. Doğrudan kıvrılma eğilimi. Hocam o hata mı ya? Efendim, ya şu anda bilerek yaptık bunu. Yukarıdan baktığım zaman da bu örgüyü bu arada sökerek, bakın sadece sizin tarafınıza sökülüyor. 1, 2, 3, 4. Sonra benim tarafımda, sizin tarafınızda zikzak şeklinde gidiyor arkadaşlar. Buraya kadar geldikten sonra burada ne oluyor? Bakın şöyle biriniz tutsun şuradan. Sizde, bende, sizde, bende, sizde, sizde. Bakın burada 2 defa. Evet. Çünkü buradaki atlama yaptı. Bu da kumaşın analizini yaparken kullanacağınız bir yöntem. Şimdi ara veriyoruz. Ben bir kağıt daha getireceğim.